Catch of the day. Tangige. Whew. Salamat Lord. Thank you. Whew. Salamat Diyos ko. 20 kilos. 20 siguro ya. Rapala Extra Magnum Forte ang bumira. Diyos ko, salamat Lord. Luck. Pinira na gid, hambal ko gid eh. Sabi na eh, basta't mayroong grasya eh. Mayroon yan eh. Sagad na sagad yung taga. Lord, thank you. Mamaya na Lord. Mamaya na.